Театр ҫынни вӑл халӑх, тӑван халӑх шухӑш-кӑмӑлӗпе, пурнӑҫӗпе пурӑнать. Чи малтан вӑл театрта, паллах, артистсем. Ҫавӑнпа та манӑн артистсем патне питӗ пысӑк юрату. Вӗсем кӑна мар тата, паллах, ӳнерҫӗсем те пур, паллах, композиторсем те пур. Вӗсемпе пӗрле драматург ӗҫне тӗпе хурса, кирлӗ шухӑш ҫуратса, сӑнар ҫуратса халӑх патне ҫитересси. Эпир ҫак ӗҫпе пурӑнатпӑр та. Енчен те куракан чун-чӗринче ырӑ туйӑм ҫуратсассӑн, эпир, паллах, телейлӗ ҫынсем.